Salvete, salvete, Scorpiunculi! Ecce sum cum amicissimis meis, et quid est tibi nomen? Andrea. Et tu, quis es tu? Oh, no, no, no. Et faciem fortassis novi, sed... Stephanos sum, Rumac. Salve. Apparet me esse marinam. Bene, bene. Ferris esse marinam. Nos sumus Pompeiis, nos sumus in ipso oppidulo Pompeiis, apud cauponam, cuius nomen est Caupona. Atque et huc veni, cede quaeso, et aspice te parietes sic belle depictos, eh? Mirabile. Atque stilus, Rumac, quod est? Stilus tertius. Tertius stilus, est tertius stilus. Tertius. Nos docuerat. Tertius stilus. Siamo tra il terzo e il quarto stile nella Caupona. Inter tertium quartumque stilum. Sed quid interest inter tertium quartumque stilum? Pauca intersunt. Pauca intersunt. Pauca id utcumque. Lo vedremo a Pompei. Pauca est agenda. Sì. Ergo non singula fercula eligebas, sed poteras, hic potes aut cibos contemporaneos edere, si vis, et optimos, illos quoque cibos experti sumus, sed etiam si vis cibos antiquos, vel ab antiquis cibis inspiratos experiri potes. Et est menu, quod dicitur, id est electio tota, quam tibi sumere potes. In qua epidipnis re vera, re vera insane optima, insane, insane bona erat. Non epidipnis tantum, non epidipnis tantum. Quid aliud vobis placuit praeter epidipnidam? Panis, etiam forma. Panis, erat panis quadratus, panis quem vos quadratum vocastis. Sì. Cur non monstremus indicem? Sì, monstremus menu. Menu, monstremus indicem. Multi sub menu certo. Ecce unum. Atque illic habemus selectionem. Indice ciborum. Indice ciborum, atque et illa mysteriorum. Oui. Mysteriorum. Sì. Atque certe ea quae la docta puella. Sappho, quae vocatur. Sappho, sì. Ergo unusquisque index manu pictus est, quia ut videtis, sì, non eadem sunt delineamenta, etiam si argumentum idem est, et homo idem est, sed non eadem sunt, ergo pictor quidam singulos indices pinxit. Quasi manu sua. Sectiones ex parietibus antiquis. Sed non manu scriptae sunt. Lignis manu non scripta. Quod ad interiorem partem est impressa, est impressa. Est impressa. Ni monstremus indicem antiquum ciborum. Ah, hoc non est index antiquorum ciborum. Ciborum antiquorum. Qui, qui. Est ne hic? Ecce, ecce, est, est, est. Ecce. Et gustatio, promulsis, prima mensa, secunda mensa, crustula. Crustula bonissima. Crustula illa erant de quibus locutis. Quia dulcissima erat, sed facta sine zuccaro. Sine zuccaro, sì, sine zuccaro. Ma dolcissima. Sì. Habent enim mel, carrubam. Sic omnia dulcificata carrubam melle. Et quodcumque est. Et ficum marmellatam. Ecce nos ante excavationem novissimam Pompeiorum. Videmus intus thermopolium, sive caupona fortassis, etiam caupona dici licet, et habemus, videte, hanc picturam, quid putatis? Quae est fabula? Oh, dic mi tu fabula, ego tibi fabulam dicere debeo. Tu debes, certe. Est mulier cum cithara et equo. Ego, habemus oculos, dicetis. Et delphini sunt? Et sunt delphines, et Nereide. Et equus. Est Nereis. Sì. Nereis. Quaecumque Nereis, sine nomine Nereis, Nereis quaedam. Identificata in generale. Atque, Laura, cede quia. Quia nos te egemus, explanationibus tuis egemus. Certe, aspicite etiam hanc, hoc est caput meum. Sed est thermopolium, nonne? Est thermopolium in pariete thermopoli. Quam pulchrum. Sunt amphorae, nonne? Sunt amphorae. Sunt amphorae. Quam pulchrum. Heri in Caupona bibimus ex tali amphora. Ex amphora. Mulsum. Sed non immensa. Atque ni fallor, ut hic videmus amphoras et vasa, quae in hoc situ excavatae sunt amphorae, nonne? Atque etiam tegulum quoque, hoc tegulum, nonne, sive tegulum ipsius vasis, quam pulchre. Recte. Et est aliquid pulcherrimum, antequam eamus, aliquid pulcherrimum quod explanavistis de marmore. Aspicite marmora. Si attente aspicitis, sunt marmora et sunt marmora magni pretii et multi et multorum generum, sed quasi perfracta, quasi irregularia. Cur igitur pavimentum non ex quadratis marmoribus constabat? Et si ex quadratis marmoribus constare non poterat, cur simpliciter opere incerto non fiebat, sine magnis partibus ex marmore? Recte. Quia tunc temporis explanavistis ipsi, ipsi quibus explano, quia tunc, ego audivi, quia tunc temporis magni nimis multi marmor constabat. Ergo venibant particulae marmoris, quae emptae cauponam vel popinam pulchriorem faciebant, immixtae normalibus, communibus, vulgaribus particulis ex aliis marmoribus aliisque materiebus minoris pretii. Certissime. Ex vilioribus materiebus. Consilium optimum. Certe. Ergo immiscebantur pretiosa marmora. Ne careremus pretiosis marmoribus omnino. Videamus ne inscriptione. Videamus inscriptione. Videamus. Pulcherrima. Fortasse non tanto. Canis vinculatus, gallus, atque ni fallor est, videtur esse ansere, sine ans qui? Apud gallum gallinaceum. Ad sinistrorsum, nonne, sunt ut carnes fiant. Ut carnes fiant, certe hominibus. Certe. Atque inscriptio. Atque ad dextram supra cane. Et supra cane. Et nescio si litterae cursiva, scriptione cursiva. Et quae est inscriptio? Quia tibi est memoria optima. Mihi est memoria optima. Gratias. Utcumque Nicia cinaede cacator. Non opus erat maxima memoria. Sì, no, no, no. Sed gratias quod dixisti optima memoria. Nescio si spectatores possunt videre. Nicia cinaede cacator. Sed etiam foris hic est inscriptio pulchra, est, credo, estne proprietarii nomen, quid putas? Non, est aliquis. Ah, non, est aliquis qui suffragiis intererat, et aliquis nomine Albucius, Albucium aedilis dignus rei publicae fieri volebat. Et is qui hoc scripsit orabat vos faceretis, id est oro vos faciatis, OUF, oro vos faciatis Albucium, qualem faciamus Albucium? Aedilem, praedicativum, aedilem dignum rei publicae. Mirabile. Sunt praeconia. Quod etiam vidimus in alia pariete, in alio muro. Certe. Beh, sed non necesse est, no? Quia non est scriptum qua, duo sententiae. Est an epigraphe. Est pulchra mensura litterarum. Quia ex mensura litterarum bene recitare potest. Ex auctoritate. Imperica. Sì. Sì, sì, ma è caps lock, è caps lock, quello è il loro caps lock. Esatto, diventa Tito Suedico. Tito Suedico, chi cazzo se ne incura Tito Suedico? Amantis ut apiis vitam mellitam exigunt. Amantis, non amantes. Accusativum. No, nominativus. Nominativum. Ut omnis homines. Sallustius, giusto? Pro omnes homines, omnis homines. Amantis ut apiis vita per haplographiam una altera M decidit per haplographiam, ergo non vitam mellitam exigunt, sed vita mellitam exigunt. In eo documento, quam nobis Laura dedit, scriptum est simpliciter M decidit, quia normaliter M decidit in dialecto Pompeiana, sed non ita est, quia mellitam habet M. Certe. Ergo est simpliciter, est signum haplographiae. Est. Ergo vitam mellitam fit vitam mellitam, etiam quia in scriptura populari saepe longitudo consonantium, ut longitudo vocalium, non scribitur. Certe. Ut masume pro massume. Censeo. Et recognoscis haec pictura, ni fallor, fuit super indicem, in indice, in Caupona. È vero. In Caupona, Caupona. In Caupona, cui nomen Caupona. Cui nomen Caupona. In Caupona, Caupona. Quae Caupona vocatur. Ubi fuimus heri, vesperi et hodie, mani. Ego quoque credo. Tu de Ansere loqueris. De Ansere, de tota hac re. De colore, de... È tipico del quarto stile avere questi uccelli a fondo rosso. Et suscriptum est vellem. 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 Ah, vellem. Vellem. Ottimo. Vellem ita esse, sed non ita est. Sed haec est domus privata? Est domus privata? Estne domus privata? Certo. Itaque aliquis in domo privata, aliquid inscripsit? In domo privata, in domo privata aliquis scripsit in pariete. Eratne dominus ipsius domus? Cioè, quis hoc? Nescimus. An servus, an hospes quidam? Nescimus. Nescio, ma è normalissimo incontrare questo tipo di iscrizioni. Ego quoque domine in parietibus scripsi. Recte in armario. Et sum dominus puto. Domus mea, sum dominus. Io sempre.